Nthanmei Jisu lungthu latryan ruhna kanei, The 12 Promises of the Sacred Heart of Jesus to Sister Margaret Mary Alacoque in the year 1672. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui kabangpui Sister Margaret Mary Alacoque, France meipui khou kum 1672 kum tei kalungthu ta chakhwang champou sw bammei nunc guay khou latryan gaymei swan rianloumei tei kingchamlou kho. Nthanmei Jisu lungthu latryan ruhna kanei. Ravguangc ma khou thow swmei, page 336. Ravsuai number 96. Khat, ai rui kaniw panty khou kage naimei suaikhiam guay tei tiilou puni. Kanei, kaniw kaikhunc khou nchuzaenghmei nai bam khang ai rui tiilou puni. Kathumh, kaniw khou ryanra zaengsimei guangmei ganv khou ai rui swmlou puni. Padeih, kaniw panty khou ryanra tinduang guangmei ganv khou khatni thei nimei ganv khou ai rui gaeklou puni. Pangu, kaniw rui taanc bammei taanduan guay khou tei ai rui suaikhiam geyna tiilou puni. Charuk, nuanmei guay khang rui kachang kaling a, alungthu khou rui tak makmei zauzian puak patpui bam swna nphang puni. Tepid souls, su guay liak liakmei bumaeng, lwm kum lwm mak kum twna bammei bumaeng guay rui alungthu ta chakhwang sw e thei, lwmmei khou tiitan thaulo dat puni. Tachat, lwm ntip bammei bumaeng guay rui katumna nthuihmei kauh liangmei bam khou lou puni. Saku, alungthu maeng kai khou dalouna chakhwang swna bammei kaikhunc guay ta ai rui gaeklouna suaikhiamlou puni. Aruh, lungning tanmei maansei guay ta kahilouna tigaylou ngammei pumtan tei ai rui amuh khou tiilou puni. Ruhna khat, thow kummei rui alungthu ta kalum khang katiuloumei nunc guay zanc ta sw amaan dat lak nimei bam alungthu khou kaniw zanc tei hylou puni. Ruhna kanei, thow kummei rui irai saku Mass laa ngammei guay khang katuang panty khou machun bammei guay tei ai rui tiguang nthuihlou puni khatni nkhamhmei tuang suaikhiam tiilou puni. Mi hei the, Jisu Khrista khak ruina kabangpui Sister Margaret Mary Alacoque khou nriatloumei khatni katiuloumei. Nzianmei Khristian khatni Catholicmei guay le, Poubauhmei Jisu Khrista khak rui tari bammei khatni tinchiloumei katuang lungthu ta chakhwang champou swmei tei, nang anei ni karamzian ta tei nzian han dat khang karam kho, katuang lungthu nzianmei lwn karamzian tei tinchiloumei ta tei nzian han dat khang karam kho, kalungthu ta chakhwang champou swmei nunc guay khang rui nriatloumei latryan guay tei pang thuy khang nang anei ni katuang lungthu ti hei chakhwang champou sw kho, katuang lungthu ti hei nzian kho. Kamei ruina aniu ta nzian bammei kum, aniu ni kaigey kainingmei ta nzian kho, kalungthu ruina aniu guay ti hei nzianna chuang bam kum, aniu guay ruina ni Ravguangc rui damcloumei maansei kaguay ti hei aniu lungthu khou meicbuang chuangmei kumna chuang bam kho. Kaipouc Ravguangc ta nzian nimei hei kaigey kainingmei ta nzianmei the. Kaluai dana Saint Margaret Mary Alacoque khou nriatloumei tuang latryan guay tei nang anei ni nthuihna phang khang karam kho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Nthanmei Jisu lungthu aniu ta zauc nzianlou o.